Kan kohran upa zinga pawh upa ber, kan kohranah pawh tun la dam te zingah pawh a upa ber. Vawiinah hian Pathianin he khawvela a zin hun chhung tura a ruat sak, a hun tawpah pawh a tana hun kan hman tur a tawp ber. Chu hun chu hmang turin mi hei zawng hi kan rawn kal khawm a ni a, a lawmawm hle mai. आज इस समय में जितना भी हम लोग का प्राचीन थियांगा नमपुई का अंतिम संस्कार के लिए जो आया है, सबको जय मसीह। Pathian thu i ngaithla ang. Tin, khaw thianghlim Jerusalem thar chu mo a pasal ela a inchei anga inpeih diamin Pathian hnena mi vana ta lo chhuk ka hmu bawk a. Tin, lalṭhutpha aṭangin aw ring takin, "Ngai teh, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang a. Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta," a tih ka hria. Engkim ti thei Pathian chuan he kan rawngbawlpui thlarau hi lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawh leh beiseina chu nghing lo tawpa chel tlatin, a taksa hi lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Kan awmna leia in hi ṭhiat mah sela, vanah in kut a sak loh, chatuana awm tur Pathian hnena ta in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin, van aṭangin aw ka hria a, tun hnuah chuan Lalpa thite chuan eng a thawl ang? An thawhrimna te chu an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarauvin a ti e. An ril ṭam leh tawh lo vang a, an tui hal leh tawh hek lo vang. Niin a em lo vang a, lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lo vang. Beramno lalṭhutphah laia awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathian mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Pathian hmaah kunin i ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, vawiinah i khawngaihna ropui tak mai dawngin, Taksa lamah chuan chan ropui hle mah ila, kohhran ten i hnena kan dilna te nangin mal min sawm sakin, kan Upa Thianga he khawvela a zin chhung atana nangin i ruat sak, in lamah te pawh ni sela, biakin lamah te pawh ni sela, hei thlan hmuna a tawpna ber hun tawp hmang thei a, hun ṭha min pek avangin kan lawm a lawmthu kan hril che a ni. Lalpa kan Pathian, nangin i rawngbawltute i theihnghilh ngai lo va, an tana ṭha turin an thih ni thleng pawh hian ro i rel sak a ni tih hi kan hmu a. Chuvangin kan lawm a, a tharin lawmthu kan hril che a ni. Lalpa kan Pathian, he khawvela awm chhungin a theih tawpin i rawng a bawl ṭhin a, a phak tawk ang zelin engkim rinawm taka ti ṭhin mi a ni tih kan hria a. Vawiinah pawh hian kan thla phang lo ve, kan lawm a ni. I hnenah tuihal awm tawh lohna, thi leh awm tawh lohna ah chuanin nangin i muthil tirin i kai tho a ni tih kan hria. Chuvang chuan kan lawm a lawmthu kan hril che a ni. I fate ni hi a van manhla tak em. Lalpa kan Pathian, he khawvela hun rei lo te, rawngbawlna hun te min siam sak ṭhin te hi kan van nei em em a ni. Chung hunah te Lalpa kan Pathian, kan chak lohna te nangin i hria e. Chung chak lohna zawng zawng aṭangin a hun zelah nangin ṭanpuiin, kan upa pawh a hun tawp thlenga nangmah ring theia i siam hi van nei kan tia kan lawm a, lawmthu kan hril bawk che a ni. Lalpa kan Pathian, a tu leh fate, a fanaute, a u leh naute pawh ni sela, a kalsan zawng zawng he khawvelah hian an hmuh tawh dawn lo avanga lungngaihna chu an nei ang. Amaherawhchu an lawm avangin an mitah mittui a luang zawk ang tih ka ring tlat a ni. Chutiang tur chuan khawngaih takin nangin han hruai zel ang che. He thihnaah hian Lalpa nang i ropui ber lo chuan keini tan hlawkna a awm lo. Chuvangin Lalpa, nang lo ropui ber ang che. A ruang chu tunah hian kan thlah ta a, kan hmu thei tawh dawn lo a ni. A chhung leh khat, a laina te, a kalsan te zawng zawng an khawhar apiangin nangma hmel hmu thei turin nangin ṭanpuiin awmpui ang che. Thlarau Thianghlim nang awmpuitu chuan awmpuiin thlamuan zel la, an thiltihna kawng tinrengah te, vawiina kan thlah tak kan upa rinawm taka a rawngbawlna ṭhin te hre chhuak a, anni pawh chung kawngah chuan an nun an hman zel theihna tura nangin ṭanpui turin, lungngaihna aia lawmna khum tir turin i kutah kan hlan a ni. Kohhran te pawhin kan ngai a, kohhran te pawh nangin min hruai zel ang che. An rawngbawl thei chhungin kohhran puitling taka an siam thei hi van nei ka ti a, ka lawmpui a ni. Lalpa kan Pathian, nang pawh i theihnghilh ngai lo kha, a thiltih te hre rengin nang pawh i hnenah, i hmaah tunah hian fak hla sain a awm tawh dawn a ni tih hriatna hian kan thinlung nangin min pawl sakin min hruai ang che. Thiltih tur engkim kan nei te, i ropuina atana nangin min hmanpui a, min tihsak zel turin i kutah kan inhlan e. Malsawmna i lo dawng ang. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, kan Pa Pathian vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina leh thlamuanna chenchilna chu vawiina khawhar chhungkua te bakah hian, vawiin he huna lo tel zawng zawng te hnenah hian tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen. He hi aw.